Dobry wieczór wszystkim bardzo serdeczny. Witajcie, nazywam się Laurent, jestem Francuzem i dzisiaj, jak bardzo często, mam ogromną przyjemność Państwa przedstawić poważną firmę, która dzisiaj będę Wam przekazywał, co to za firma, czym oni się zajmują, jakim sposobem jesteście też w stanie razem z nami zarobić pieniądze, a przede wszystkim musicie widzieć, że poznałem z tą firmą w sierpniu 2019 roku. Wtedy nas było około 120 000 osób. Dziś jesteśmy w kwietniu 2020 roku i nas jest więcej jak 3 300 000 osób. I to tylko w ciągu 8 miesięcy. To tylko wielkiego szok, ale to nie przypadkowo. Tak się stało, moi drodzy, ponieważ jest to wynik preparacji czy przygotowanie ludzi, które naprawdę mają w głowie. To są tak naprawdę waszych sąsiadów, Szwedzi. Jonas Werner, założyciel, który ma 20 lat w branży marketing i który oczywiście żyje tym projektem, ma nieprawdopodobną wizję, co on chce osiągnąć z tego biznesu. Ponieważ dzisiaj, jak mówiłem, nas jest 3,3 miliony ludzi, a ich plan to być 10 milionów do końca tego roku, a w najbliższy czas 100 milionów. Johann Steil von Holstein. Uwaga, to jest najsłynny ze wszystkich ludzi. Ja zaraz o nim przymówię. I na dole mamy Johan Westerdahl, który był generalnego dyrektor w firmie Oriflame w Szwecji i pracował również z taką bardzo znaną, zdrowotną firmą, która się nazywa LR. Bardzo stabilny, rozwijający się firmy, które robią miliardy dolarów obrotu, więc ludzi, którzy umieją zarządzać potężne firmy. No wracajmy, moi drodzy, na Johann Steil von Holstein po prawej stronie. To jest osoba, która jest CEO firmy Crowd1, ale w międzyczasie on też jest współzałożyciel firmy, która w tej chwili stoi na giełdzie. Firma, która ma 3,5 tysiąca pracowników w 32 oddziały po całym świecie, dokładnie 21 krajów. Reszta o nim nawet nie powiem, bo głowa pęka. Tego go CV dawno, naprawdę dawno nie widziałem. O nim możecie szukać i przeczytać w internecie i dlatego wam nie pokazuję żadny slajd, tylko informacje, które możemy znaleźć na internecie. Johann Steil von Holstein był nawet uznany przez The Chief Executive takiego magazynu jako światowego lidera. I on jest akurat na tą chwilę w zarządu szwedzkiego nadzorcy kultury, jeżeli chodzi o część polityczną. On jest człowiekiem, który jest bardzo publiczną, prawda? Ostatnio jego zawołali w telewizji w Szwecji, gdzie on razem z dwóch innych ludzi został mu zapytany, z czego to się zaczynało i jak teraz to jest, jak oni wiedzą tego przyszłość. No i właściwie Johann Steil von Holstein mówi tutaj, on jest po środku, okay? Tutaj to on mówi i on mówi tak, że wszystko wyglądało niemożliwe, a jednak wszystko było możliwe dokładnie tak jak teraz. Podkreślę, dokładnie tak jak teraz. Dlaczego tak podkreślę? Ponieważ, moi drodzy, ta firma nie ma uczulenia na COVID-19 ani na kryzys finansowy, który jest i które będzie jeszcze gorzej jutro. W sumie to jest tak. Masz smartfon? Z nami możesz zarobić. Nie masz smartfon? Szybko kuj. Ściągnij aplikację Crowd1 i z nami się pobaw. Ta firma
jest na tą chwilę na dwóch poważne i potężne rynki. Pierwszy to rynek, który jest rynek gry online, bo ten rynek jest mocniejszy od Hollywood i od rynek muzyczny, a drugi to szkolenia online, nauk online. I Crowd1 nam daje możliwość dzisiaj przez tak nazwany jakby crowdfunding, bo Crowd1 tłumaczący to jest tłum jeden, czyli pierwsza tłum. Dają nam możliwość dzisiaj zarobić pieniądze, bywając współwłaścicielami tych platform online. Jakim sposobem? Właśnie Wam to teraz pokażę. Możemy dzisiaj być współwłaścicielem firmy kupujący tak nazwanego pakiet. Ok? Za jedyne 99 euro nic więcej nie musimy kupić. Tylko taki jednego pakiet za 99 euro, tak właściwie 8 miesięcy temu wystartowałem. W tym pakiecie wchodzi tak. Mamy za 99 euro kurs edukacyjny i mamy za 100 euro tak nazwanie prawie właścicielki, które dzisiaj są takie jakby rekompensaty. Tak? Mamy drugi pakiet dla tych, które mogą więcej. Mamy za 299 euro pakiet edukacyjny za 299 euro i rekompensaty również zawartości 300 euro. Trzeci pakiet jest droższy, 799 euro nam to daje za 799 euro pakiet edukacyjny i mamy już wtedy za 1000 euro wartości rekompensat. I najdroższy to jest właśnie Titanium. Tutaj już mamy za 2499 euro pakiet edukacyjny i za 3500 euro już mamy rekompensat. Okay? Możemy iść tak jak ja szedłem, czyli z chodu, tak? Od najmniejszej skoczyłem do wszystkich, żeby dojść do najdroższej, albo możemy kupić od razu najdroższe i mamy wszystkie zalety, które są razem z tym. Tylko, uwaga, teraz jesteśmy w taką fantastyczną promocję, która mówi o tym, że jeżeli kupisz jakikolwiek pakiet, to firma automatycznie ciebie upgrade'uje do następnej. Czyli zobaczcie, kupuję na przykład pakiet za 99 euro, to automatycznie firma mi robi upgrade do pakietu następny, który jest za 300 euro. Czyli ja mogę w sumie na tą chwilę startować za 100, a mieć pakiet, który kosztuje 300. Mogę dzisiaj mieć czarnego pakietu, który ma wartości 300, dokonuję upgrade do złotego pakietu, który ma wartości 799, czyli płacące tylko różnica, a firma mi upgrade'uje do Titanium, czyli dodając sobie tylko 500, mam wartości Titanium, które kosztuje 2499 euro. Ta promocja ma ważności jeszcze tydzień. A tych ludzi, które w tej chwili, powiedzmy, są goldy, a wiem, że w drużynie są kilka, kupują czyli robią upgrade na Titanium, to od razu firma i podskakuje do Titanium Pro. To jest największy, maksymalnie i to ma już wartości ponad 4000 euro, to jest 4500 euro pakiet edukacyjny, a 7000 rekompensat. Ok? Nic więcej. Czyli w sumie możemy tak naprawdę startować tylko ze 100, wyjmujemy z naszego kieszeni raz 100, więc nigdy nic, a więcej możemy skoczyć z jednego na drugi, z drugiej na trzeci i tak dalej. Albo od razu z pierwszego na trzeci i tak robiąc to od razu firma nam podsuwa do czwartego. My jesteśmy wolni, każdy tutaj idzie swojego własnego tempa. Ale jakim sposobem my możemy na to zarobić pieniądze? Zaraz to Państwa pokażę. My możemy na tą chwilę otrzymać prowizji w dwóch sposób. Pasywny
i aktywny. Ja na przykład, szczerze mówiąc, lubię i to, i drugi. Ok? Ja lubię nic nie robić i zarobić, a jeżeli robię więcej, no to zarobić więcej. I tak to działa. Zobaczcie. Przy każdym wykupionego pakietu, jutro jest piątek, otrzymujemy, jak mamy tylko jednego pakiet wykupiony i nic nie robimy, 2,5 euro prawy właścicielski. Ok? I tak otrzymujemy. A na tą chwilę prawy właścicielski, czyli tak naprawdę rekompensat, ma ceny 2 euro. Czyli otrzymujemy i po jakimś czasie my zgromadzamy do naszego tutaj zbiornik czy kieszenie taką pewną ilość, a taka pewna ilość możemy pomnożyć na 2 euro. Jak patrzymy na to, to od razu się robi wow. Ok, no to są pasywne. Co z tego będzie? Będzie. Na razie dla mnie to jest tylko jakby czerwienie na torteczka, bo ja, wyobraźcie sobie, że nie byliście dzisiaj zaproszeni po to, aby się dowiedzieć, jak kupować paketu, czekać, nic nie robić i otrzymywać pasywne pieniądze. Nie, nie, nie. Byliście dzisiaj zaproszeni tutaj po to, aby się dowiedzieć, jak aktywnie możemy działać, wiedząc o tym, że dzisiaj sytuacja finansowa, światowa jest bardzo zła. I w tym biznesie możemy naprawdę fajnie zarobić. Wam pokażę. Pierwsza premia, którą firma nam proponuje, to nazywa się premia strach przed utratą. Ja jakoś nie szedłem za to, ale mam wiele ludzi, którzy to otrzymali i to bardzo fajnie. Dlaczego? Bo wy możecie otrzymać zwrotu za wykupionego pakietu. O co chodzi? Rejestrujemy się dzisiaj. Kupujemy dzisiaj pakiet, na przykład 99 euro. Warunek, jeżeli ja w ciągu 14 dni rejestruję 4 osoby, które też kupują ten sam pakiet, to co ja minimum, firma mi oddaje pieniądze za pakiet. Rejestruję się za 99 euro, rejestruję 4 osoby, które minimum kupują pakiet za 99 euro, firma mi odda 125 euro i to 14 dnia. Jeżeli ja tego nie wykonuję, nie szkodzi, firma mnie nic nie zabiera i nic nie odejmuje. Za to, jak to robię, bardzo fajnie, bo wszystko to, co będzie po, jest na plusie i to jest naprawdę całe szczęście. Proszę wziąć pod uwagę, że są osoby, które to robili. Nawet i w Polsce mamy Ania, która kupiła pakiet czarna za 299 euro. W ciągu 14 dni rejestrowała 4 osoby, które robili dokładnie to samo, to co ona. To firma jej już zwróciła 375 euro. Gratulacje, można to robić. Skoro ona to zrobiła, my też możemy to robić. Ok? Ja tego nie robiłem, no bo jakoś to ja miałem inne początki, więc nie mogę się za to chwalić. Ale no nic. Taka życia. Drugi to dotyczący obrotu, który od nas będzie wystartował. Ponieważ jak my rejestrujemy ludzi, mamy wybór. Okay? Stworzyć 2 drużyny. Jedno na lewo, drugie na prawo. Pierwsze 2 osób, które my rejestrujemy, są zarejestrowane tutaj. Jednego na lewo, drugiego na prawo. Okay? A reszta też z naszego własnego link będą spadły na lewo i na prawo. Okay? I to jest praca drużynowa. Czyli osoby, które są tutaj na przykład będą wspomagali ten pierwszy robić obrotu. Ci, które są na dole, wspomagają wszystkie, które już są z góry wcześniej zarejestrowane. Wszyscy razem możemy zarobić. A ten system mi się bardzo podoba, ponieważ możemy naprawdę sporo pieniędzy zarobić. I proszę zobaczyć, za każdą osobę, która w naszej drużynie, nieważne która, prawa czy lewa, będzie kupował pakiet za 99 euro, my możemy zarobić od 18 do 36 euro. Ok? 36 euro od pakiet 99 euro to jest bardzo dużo pieniędzy. I to do nieskończoność w nasza struktura. Nie mamy limita. Nie ma maksymalnej
zarobek. Bez limit. Czarnego pakietu, który ma wartości 299 euro, daje nam możliwość zarobić od 54 euro do 108. Złoto do 288. Titanium do 900 euro. To jest bardzo dużo pieniędzy. Jak to działa? Działa tak, że musimy mieć 3 razy większy obrotu na mocniejszą drużynę niż na słabszą. Ok? I wtedy tak będzie. Potem mam kolejnego bonusa, ten w ogóle kocham, bo to jest specjalnie dla menedżerów. Wszyscy ludzie chcą być odpowiedzialni, chcą być uznani i być zapłaceni za wykonane prace. To jest właściwie bonus dla nas. Proszę zobaczyć. On jest uzależniony od 2 ważnych kryteriów. Pierwszy, wykupionego pakieta. Drugi, liczba ludzi, które my osobiście rejestrujemy. Przykład, mam białego pakiet za 99 euro i mam 4 osoby zarejestrowane, otrzymuję do końca mojego życia 10% od tego, co zarabiają moich bezpośrednich partnerów. Jeżeli mam czarnego pakietu i 8 osób zarejestrowanych, to otrzymuję 10 z tego, co zarabiają ludzie, które ja sam rejestruję i jeszcze 10 z tego, co zarabiają ich partnerów. Mając, tak jak widać, pakiet Titanium, i to oczywiście dochodzimy do tego z czasem, i 20 osób zarejestrowanych z mojego własnego linku, to firma mi płaci 10, 10, 10, 10 i jeszcze raz 10 na 5 generacji pode mną od tego, co ludzie zarabiają. Tym więcej pomagam ludziom się rozwijać, zarobić pieniądze, tym więcej firm za to mi płaci. Tak samo dla wszystkich. Tutaj bez żadnej kwalifikacji. Każdy z nas idzie swojego własnego tempo. Moi drodzy, to jest teoria. Ok? Teoria. Piękna, fajna. Ok. W praktyce u mnie to było tak. Zaczynałem w sierpniu. Latem ubiegłego po 30 dniach miałem zarobione 673 euro. Drugiego miesiąca zarobiłem 2200, trzeci 6600, a czwarty 15 000 coś. Czyli w sumie prawie 25 000 w ciągu 4 miesięcy. Fajnie. A co teraz? No teraz jesteśmy trochę dalej. Jesteśmy w sumie 8 miesięcy. Mogę wam to pokazać tylko po to, żeby mogliście Państwa widzieć, co możemy faktycznie oglądać. Tylko uwaga, bo to są naprawdę już duże kwoty w krótkim okresie. Ja nigdy nie traktowałem tego biznesu poważnie, ale nigdy nie zarobiłem takie potężne pieniądze w takim krótkim okresie. Także, jeśli są osoby, które mają wysokie ciśnienie, to proszę nie obejrzeć. Jeśli są osoby, które mają słabe serce, proszę nie obejrzeć. Proszę poczekać, ja zaraz pokażę coś innego. Ale na razie pokazuję, co możemy faktycznie osiągnąć. Więc tak, widzimy cyferki. Już słyszę, co myślicie. Ta pierwsza liczba dotyczy zarobionych pieniędzy przed rozwój drużyny. Prawo i lewo. Matching bonus po środku. I w sumie, to plus to. To jest całość w ciągu 8 miesięcy. Jest fajnie. Całkiem, powiem wam, naprawdę fantastyczny. I teraz tak. Kolejny bonus. To bonus pasywny. Streamline bonus. Tutaj to nie są pieniądze, które wpadną z nieba. To są pieniądze, które my otrzymujemy raz w tygodniu jako Crowd One Reward, czyli rekompensat. I to jest uzależnione od 3 różnych kryteriów. Pierwszy, białego pakietu, albo czarny, albo złoty, albo titanium. Więc to jest od pakietu. Drugi, liczba ludzi, które my rejestrujemy. Po drugi, liczba ludzi, które się dołączą po nas w firmie.
Zobaczcie, po mnie rejestrowało się 3 228 000 osób. Nieźle, co? A dopiero startujemy w Polsce. I to mi daje prawo do tego, aby co? Otrzymać tygodniowo 1250 euro tygodniowo rekompensat. Okay? Dlatego, że mam 15 osób rejestrowanych z mojego własnego linku, które ma z tego pakietu, więcej jak 3 miliony ludzi, które są zarejestrowane po mnie i mam do tego prawo. Uwaga, ja dzisiaj mam mojego partnera z Senegal w Afryce, który mi się chwalał, że on już ma 15 osób mających największego pakietu, Titanium. I on mi mówi, ja mam Titanium, mam 15 osób, mam 3 miliony, to teraz niech sobie leci, kula, do 10 milionów, mam wszystko zapewnione. Czyli on robi więcej i lepiej niż ja. Każdy też tak może. I potem największego tutaj rezydualnego bonusu, który my będziemy mogli otrzymać, to dotyczy całego drużynowego bonus, który my możemy otrzymać. Tutaj tak. Mamy punkty, które pokazują się dokładnie zależące od tutaj kwalifikacja. Ok? I widzicie, że dzięki temu to wchodzimy w różnych pule. Czyli firma będzie mogła coś tam rozdać, tak? Jeżeli my robimy kwalifikację dyrektora jednego gwiazdy, a mam już we Francji dwóch w drużynie, to oni wygrali wycieczkę na koniec tego roku razem z firmą i ludzi, którzy są na to zakwalifikowane. Mam w tej chwili dyrektor 2 gwiazdy, a naszego lidera, który pokazałem, jest prezydent 1 gwiazdy, czyli obrotu więcej jak 5 milionów w ciągu 11 miesięcy. Ok. I co to jest to? Czyli my tutaj otrzymujemy premie, które będą uzależnione od obrotu, który będzie wchodził i będzie wykonany przez platformę gry online Afilgo. Pewnie znacie Airbnb, tak? Najwięcej nocleg sprzedany na całym świecie, a Airbnb nie posiada swojego własnego hotelu. Znacie Uber, który jest największy transporter na całym świecie, a nie ma swojego własnego taksi. Znacie Amazon, no przecież Amazon, wielki hale koło Wrocławia, tak? Amazon jest największy handlarz świata, a nie posiada swojego własnego sklepu, tak? Albo nic nie produkuje. A Afilgo idzie tą tendencję, ten trend. Czyli Afilgo nie stwarza, nie z firmy gry online, tylko Afilgo jest firm, który jest między firm proponujące gry online, takie jak tutaj są, i klienci. Więc Afilgo współpracuje z taką firmą jak Comeon w Indii, Codere w Kolumbii a Meksyko, a Codere to jedyny sponsor od Real Madrid, SBA w Uganda i Premier Bet w Afryka Angielska, czyli zachodniej. Okay? Więc wszystkich, które tam będą się rejestrowali i grali pieniądze poprzez Afilgo, będą zwracali pieniądze do Afilgo i Afilgo nam to będzie zwróciła, dlatego że my jesteśmy współwłaścicielami platform i rozwijając naszego tłum, mamy prawo do dodatkowej tutaj część procenty, które firma zaczyna wpłacić już od 18 maja, czyli coraz bliżej. I mimo tego COVID-19 i mimo tego wszystkiego, to firma i tak się dalej rozwija. Więc, moi drodzy, jesteśmy tutaj, ok? Już dokończyłem naszą, powiedzmy, prezentację. Ja wyłączę rzut screenem, ok? Ja zbliżam się teraz do Was. Ja mam wrażenie, że teraz siedzę prawie przy Was, koło stołu. Mogę powiedzieć o sobie. Słuchajcie, ja jestem człowiek z marketingu i kryzys. Poznałem marketingu, jak miałem 16 lat. Mam teraz 42.
I wystartowałem pracę idąc do państwa wschodnie, gdzie nie znam języka, nie znam nikogo i musiałem szukać ludzi na ulicy i musiałem pracować z tłumaczką. Wszystko to, co na tą chwilę jest jakby prawie niewyobrażalne, a jednak. I wszystko to, co robiłem do tej pory w mojego życiu, zawsze był trudniejszy niż ten biznes. Code One to firmy, które ja poznałem, ale przez to, co robiłem wcześniej, nie mogłem traktować to poważnie. Poza tym wiele rzeczy mi się nie udało w ogóle w życiu i straciłem pieniędzy, więc byłem bardzo do tego ostrożny. I mój przyjaciel, partner z Afryka, który jak do mnie się odezwał, mi mówi, słuchaj Laurent, no, zaczynałem pracować z taką firmą, mi się wydaje, że naprawdę to jest poważne, coś potężnego, a od razu jak ktoś mówi coś potężnego, coś fantastycznego, to od razu robi 3 kroki do tyłu i się bardziej, bo jestem człowiek w ogóle ze wsi, i no mówi, dawaj, popatrz, dam ci nazwy, jest internetem, szukaj, analizuj, postudiuj i powiedz mi, co na ten temat. No okej. I tydzień na tydzień, po miesiąc wraca do mnie, dzwoni, mówi, wiesz co, szukałeś, patrzyłeś, analizowałeś, bo już zarobiłem 1200 euro. Mówi, co? Tak, 1200 euro. Mówi, o kurde. A Lena, moja sponsorka, zarobiła 3000 euro w ciągu 2 miesięcy. Mówi, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Znam ich od 3 lat. Nigdy nie zarabiali, tylko wydali, a tu zarabiają? Zawołaj ją, ona musi mi to pokazać. Ją zawołał, rozmawia ze mną tak jak ja z wam teraz, nic nie pokazała, tylko na zaufanie, ale pamiętam jedną rzecz, jedno zdanie. I to było tak, czy chcesz zacząć za tylko 100 pracować z nami 2-3 miesięcy po to, aby w ciągu 2-3 miesięcy zarobić 1000 euro tygodniowo? Ja mówię, wow, no pewnie, że ja chcę. Oczywiście, że chcę. 1000 euro tygodniowo, dla mnie to są bardzo dużo pieniędzy. We Francji to jest bardzo dużo pieniędzy. Menedżer tak, wiesz, nie zarabiał. Ludzie, którzy pracują w banku, tak nie zarabiają. A ja włożę 100, pracuję z nimi i takie pieniądze będę zarabiał, już idę. Chętny, jak najbardziej. No i tak. Tylko wiecie co? Przez to, co przeżyłem wcześniej, byłem bardzo ostrożny. I zaczynałem skontaktować z ludźmi, którzy wtedy byli w Afryce. Bo on był w Afryce, tak? Więc Afrykaner rozmawia z Afrykanem. Pasuje mi. I jak coś, to mogą sobie pomóc. Nawzajem. Mi pasowało. Więc ja nie byłem tak przekonany. Ale powiedziałem mu tak. Słuchaj, chętnie, idziemy, tylko wiesz co? Ja zapraszam, ci tłumaczysz. Bo kompletnie nic nie zrozumiałem. Nie jestem w stanie tego tłumaczyć. Nie jestem nic w stanie pokazywać, ani wyjaśnić. Jak będę zdolny i gotowy, to ci powiem i sam to załatwiam. I tak robił pierwsza, druga, trzecia, chyba z 10 prezentacji, nawet mnie, i już byłem przygotowany i sam zaczynałem. Ale to robiłem, tylko nie byłem przekonany. Coś mi brakowało. Drodzy moi, Code One, który ja poznałem, około 100 000 osób, patrząc na Code One, który jest dzisiaj, to zupełnie co innego. Jak ja startowałem, firma była zarejestrowana gdzie? W Dubaju. A wiecie, co to jest Dubaj? Daleko, ja coś tam idzie nie tak, stracony, koniec. Więc już miałem obawy, że coś takiego może się skończyć. A dzisiaj firma nie jest zarejestrowana w Dubaju. Po to, aby być raczej bardziej transparentny i odpowiedzieć na europejskie regulacje, przynieśli to do Hiszpanii. Madryt. 2 miesiące temu. Jak o tym się dowiedziałem 2 miesiące temu,
mi to dokopał. Jak się dowiedziałem, że ten człowiek, Johan Westerdahl, bardzo znany facet na międzynarodowej skali, bo był CEO, potężną firmę, był regionalnego dyrektor, potężną firmą. I on nam tłumaczył na wideo, jak firma Afilgo będzie rozdała pieniądze. Mówię, kurde, coś tam jest. Jak się dowiedziałem, faktycznie kim jest tego Johann Stahl von Holstein, jaki to jest geniusz, że wychodzi w telewizji i tak dalej, mówię, o kurde, daleko jestem od tego wszystkiego. I jak widziałem, zmiana w back office, ta firma i ludzi, które was dzisiaj zapraszali, mogą wam to potwierdzić. Cały czas ta firma ogłasza to, co będzie robiła i robi to, co ogłosiła. Nowości ciągle. Ja nie wiem, uwierzcie mi, ja nie wiem, dokąd my z nimi pójdziemy, bo cały czas nas zaskakują. Nigdy nie widziałem takiego wypasonego back office, bogaty back office. Nam dał coś, które w ogóle nikt nie wymarzył w swojego życia marketingowca. I mamy go za darmo. Nic za to nie płacimy. Kiedy są firmy, kiedy co roku trzeba coś płacić, a tu za darmo. Mamy dla siebie. I to mnie też przekonało. Czyli w sumie ja sam się przekonałem, mimo tego, że patrzyłem na to bardzo ostrożnie. Więc ja zrozumiałem jedną rzecz. Za 100 mogę startować. Co to jest dla mnie 100? Straciłem dziesiątki tysięcy euro. A 100? Teraz tak. Jak tego nie robię, to sam nie będę przekonany. 100 nie będę biedniejszy. A jeżeli mówią prawda, to za 100 mogę się podnieść, mogę zarobić i mogę sam sobie podziękować. I tak robiłem. Dzisiaj fantastyczny otrzymać telefonu od swoich partnerów. Słuchaj, ja dzisiaj liczę, kurde, patrzę i w to nie uwierzę. 3000 euro zarobione w ciągu jeden dzień. I ja jego się spytam. Henri, czy Mermoz, czy w ogóle sam sobie słuchasz? Czy ty w ogóle rozumiesz, co sam do mnie teraz mówisz? Patrz. Pół świat jest martwy. Żadne firmy nie pracują. Ludzie stracili pracę. Bezrobocie we Francji będzie 10 milionów ludzi. A ty mi mówisz teraz, że zarobisz 3000 euro w ciągu jeden dzień? Albo w ciągu tydzień? Czy dla ciebie to jest normalnie? Bo ludzi poszło teraz na pewną falę. Bo tak to jest. Tak to jest kodłana. I to, co jest fajne, jest to, że we Francji my dopiero jakby jesteśmy, tak? W Niemczech nie ma nic, w Polsce nie ma nic, Rosja, Ukraina, Kazachstan, Szwecja, jak to się nazywa? Słowacja, Czechy. Pustota. Jak firma planuje 10 milionów do końca tego roku, to jest 3 razy więcej niż to, co jesteśmy teraz. A 100 milionów w najbliższych lat, słuchajcie, w najbliższych tygodni będziemy mieli nowy towar, nowe produkty online, bo pukają do drzwi, jak widzą sukcesu, który firma Krodwan ma. Największy rozwój na całym świecie na tą chwilę. Więc wiadomo, że wszystkie firmy, które mają towar, produkt i tak dalej, szukają co? Kontrahent. Tłum. A my jesteśmy masa. No i teraz tak. Firma od nas nic nie potrzebuje. Już są prawie 5,5 miliona ludzi. Znamy, czy bez nas ta firma będzie się rozwijała. Znamy, czy bez nas ta firma będzie zarobiła. Więc co my robimy? Zostajemy spektator, oglądamy, albo stajemy się aktorem i zarabiamy. To jest właśnie nasza decyzja. Tak czy owak, firma od nas nie wymaga, żebyśmy widzieli, jak to robić, jak rozmawiać, jak to przestawić.
To jest nieważne. Ważne nasza motywacja. A moja motywacja teraz jest większa niż ta, którą miałem. Bo teraz wiem, że mogę pomóc ludziom, przedstawiając im konkretny biznes na teczka kolora złota. Wziąć albo nie wziąć. Ich wybór. Każdy ma wybór. Ale biznes jest prosty. Ja na to kończę, bo czas ucieka i chcę zakończyć z interwencja naszego, jak się nazywa, naszego CEO, Johann Stael von Holstein, który jest osoba, która ostatnio interweniował na bardzo dużo spotkania, kilkanaście tysięcy osób w Afryce Południowa. Angielski języczny, posłuchajcie, co on mówi, a ci, które nie rozumieją, zamykacie oczy, poczujcie moc tych ludzi. Ok? I do za chwilę. I come from nowhere. I'm born on a small farm outside a hick town nobody's ever heard of. I was really bad at school. I didn't get into university. I had no future according to everybody else. I have done a lot of cool stuff, haven't I? I've been around the block. But I'll tell you something that's really important. I took personal responsibility for my own future. There are no shortcuts in life. There are nothing that comes for free. We want to become successful. We want to take personal responsibility and have the opportunity to do something. But people don't give us that opportunity, do they? Not easy. Crowd One will. I have put 3 of my companies public. This is going to be number 4. I have built 3 unicorns. This is going to be number 4. We are going to supply you with the products you need to take yourself from where you are to where you want to be. And if you work hard and you're persistent, committed, passionate about what you're doing, you will succeed. Because that's the way the world works. Life's not fair, but you know we're all winners. We're all born winners. Never give up. Never give up. Never let anybody put you down, ever. Never let anybody say you can't or laugh at you because you haven't gone to university or whatever. Just prove them wrong by working 2 hours more. You actually met through Crowd One. What better time to do this than to do it in front of everyone in Crowd One? Will you marry me? Yes. We're going to launch something that will affect all of you. It will make your job easier, fun, faster, totally redesigned, new functions, and new back office. When does it go live? The thing is, today. Don't forget that you are pioneers. You are here even before we have started, before this big wave starts to roll out over the world. It's the fastest growing company in history, and it hasn't even started yet. Are you ready for the future, Rama? We will be compliant. We will be transparent. We will be out there to show that we are here forever. Who are we? Who are we? Impossible is... Okej. Na koniec jego przemówienia, ja tylko chcę na koniec powiedzieć, że 25 kwietnia tego roku odbędzie się chyba najpotężniejsza, największa konferencja Świat Online, gdzie cała zarząd firmy ma swoje własnego studio i będzie w ciągu 2-2,5 godziny
poświęcił, żeby nam wiele rzeczy opowiadać. I wszyscy my będziemy na tą konferencją. Będzie naprawdę potężny. Na koniec tego spotkania zapraszam wszystkie osoby, które są tutaj po raz pierwszy, wraca do osoby, które Was dzisiaj zaprosił, podziękować. Zapraszam serdecznie do współpracy. Podejmijcie dobrą decyzję, czyli ta, która Wam pomaga dzisiaj wziąć swojego życia w swoje własne ręce, ponieważ ta decyzja, ta życia nie jest uzależniona ani od sąsiadów, ani od rodziny, ani od rządu, tylko od Was. Wiem, że są ludzi, którzy już żałują, że 8 miesięcy temu nie posłuchali, nie zadecydowali. Zróbcie tak, żeby nigdy nie żałować. Miłego wieczorem, dobrego biznesu i oczywiście bardzo dużego zarobek. I kończymy się oczywiście z wideo, które, właśnie taką wideo, bez żadnej słowa, które została stworzona przez studio Crowd One i studio, które zrobiła music dotyczący Star Wars. Znacie Star Wars? No to moi drodzy, takie wideo się pobawili nam zrobić. Więc to wideo będziemy dzisiaj zakończyć nasze spotkanie. Udanego wieczoru. Pozdrawiam. Jeszcze raz dziękujemy i udanego wieczoru. Do widzenia. Pozdrawiam.